elçi misafirlerimiz, geldiniz, şeref verdiniz. Halife-i Müslümine hürmetlerimi, Mısır Sultanı kardeşime de selamlarımı iletiniz. Resulullah'ın fermanınca Seyyidül Kavmi hadimü. Sultanlık payesi bizlere yalnızca hizmetkarlıktır. Bundan öte bizlere gündüz oturmak, gece uyumak haramdır. Allahu Teala ne beni ne de neslimden gelenleri yolunda gaza yapmaktan ayırmasın. Amin. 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 Hak yolunda candan baştan geçen, iki cihan nimetinden doyum bulmak dileyen sancağımın gölgesine sığınsın.